E team di MEO awe djaluna a bishita dos supermerkado. Bon, m'a komprondé di funshonarionan ku na Alvis nan no haña masha kos, òf nan no haña nada mes, i na e otro establesimentu esperamos ta haña un par di kos. Nos ta kombersá ku propietario di Alvis ku e mes ta bai splika kon i kiko e ta pensa di e kòntròlnan aki. Nos akinanan nos ta pro di control, nos no tin niun problema cu control, es mas, ami ta haña cu in bes e mester ta manera antes, bo ta haña bo por lo menos dos bia pa luna e hendenan, e funcionarionan ta ta drenta bin haci control wak, pero mi kier a tuma e oportunidad tambe pa gradici na tur mi empleadonan cu nan a sa di sostene mi, mi tin awor aki 53 trahador. Anto danki Dios pa nan ku nos a sali tambe bon den e kòntròl aki. Nan a sigui pa Esperamos Supermarket. Aki a drenta i a kuminsá hasi nan kòntròlnan kontrolando i aki aya a bin topa ku produktonan ku fechanan a vense ayera. Un di e produktonan ta kadushi. Kadushi ku ta keda produsí aki na Kòrsou mes i empaketá, pon'é den vrizer i abo por kumpr'é pero e fecha no tabata ta kuadra ku esun ku tin awe, esta ku e tin un fecha kaduká riba dje, nan a saka tur pa asina deshasí di nan. Tambe nan a bin topa ijskrim. E ijskrimnan aki ku fecha ku a kaduká algun dia pasá ku sigur tambe a keda saká for di den e vrizernan. Pero, kontesta tabata ta ku ámbos kompania lo bini i saka i aki meo a bolbe hala nan atenshon ku na e momentu ku abo ta bendé, abo mester tin kòntròl riba e fechanan ku tin den bo vrizer òf den bo rèki. Aki tambe tin algun establesimentu ku e tim multidisiplinario di meo a bini pa nan kontrolá pa nan mira ku tur kos ta na òrdu. Pasobra Aki ta e ultimo salida no. Anto rei bo ta imagina bo turista mericano cumpra chuculati cu a caduca na april. Pero en todo caso ami lo bisa si na airport tin cos caduca, Corsou ta riba su cabes. Kico meo ta bay haci pa pone Corsou bek riba su pia y na drechi? Keda controla, keda concientisa, anto hunto cu sancionnan dirigi, pasobra con cu bay bin, nos ta un comunidad chikito, anto bo tin cu paga bon tino cu sancionnan halto. Por pone ku e komersiante ta bin den den problema, pero e tin ku siña si. Ta p'esei nos ta kere eduká, kontrolá, pero keda konsientisá tantu e komersiante komo e proveedornan. Awe partiminta tambe a destruí e karninan kaña den Dricoma. Kuantu kilo eksaktamente di karni i di ken e karninan aki ta? Bo sa, ta diferente karni ta tin di diferente establesimentu. Tin establesimentu ku asta bai feit kaba ku ta tin karni i nan na Dricoma. Pero mi ta kere importante ta si ku nan a wòrdu destruí, nan a wòrdu saká for sirkulashon, anto nos ta bai atendé ku Dricoma na otro manera. Tambe nos ta kombersá ku Diana Martes, ku ta bosero di Aeropuerto Internashonal Hato, pa nos tende di nan banda kon nan a haña e eksperensia aki pa kontrolá den aeropuerto. E no ta aseptabel. Curaçao Airport Partners tin diferente konsesionair akinan na aeropuerto, pues nan tin nan tiendanan akinan na aeropuerto. Nos tin ku nan palabrashonnan, kontratonan ku ta indiká e tipo di servisio, e tipo di produktonan ku por bende, anto e tipo di, òf laga nos bisa e delaster mensahe, e delaster bista, imágen ku nos ke pa e biahero tin di Kòrsou. Pues pa nos tampoko ta aseptabel i tambe ta un situashon ferfelu. Mester bisa di parti di cap tambe nan a trata prepara haci tur cos nechi pa asina ora e team a yega nan a drenta pasa haci nan control y sali bek. Camarografo Sharlon Mirion, Ami ta Aubrey Yanga.